Unammisussat tulliisa aallartinnginneranni eqqaaniaanermik eqqaaniaalluni. Nipangersimaqatigiittoqareermat maanna unammineq aallartissinnaanngulerpoq. Tunguusanik qalipaatinnaamminnik atortut tassaapput IT-79 Nuumminngaanneersoq. Sungaartunik atortut tassaapput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Arsaannermi sunniuteqarluarsimaqisut nunarput tamakkerlugu. Taama oqartariaqarpugut sunniuteqarluarsimaqisut ilaat eqqaaniarneqareermat. Unammineq aamma pissanganarsinnaalluartoq aallartissinnaanngulerpoq. Atit taavipallassinnaavugut IT-79 siulliuteriarutsigu. Maanna makitsisoqalernerani IT-79-imi arsartussat isersimaqqaartussat tassaapput målimiittoq Hans Henrik Kunnak. Taava arsartut isersimaqqaartut allat Hans Christian Boller, Mathias Singertaat, Ilataannguaq Mørch, Marco Lynge, René Thomsen, Mika Thyssen, Anguteeraq Lundblad, Henrik Johansen, aamma Qulutannguaq Titussen kiisalu Ilmari Rosing. Taakkuupput IT-79-ip uani unamminermi isersimaqqaartinniagai. Sungiusaasorivaat Henrik Johansen tassunga ikiortaalluni Malik Mikaelsen. Aqissiap uani unamminermi isersimaqqaartinniagai tassaapput målimi Sune Christensen, arsarfimmi avalassimasut Jakob Berthelsen, Qillaq Petersen, Gert Skifte, Kikkik Dahl, Søren Kreutzmann, Nicky Petersen, Jua Gabrielsen, Angutimmarik Kreutzmann, Hans Ole Kleist, Jørgen Kreutzmann, kiisalu Peter Henrik Petrussen. Taakkunani tassa Jørgen Kreutzmann ukiut kingulliit IT-79-imi arsaqataasarpoq Nuummi najugaqarnermigut. Unammisut siulliit aallartilernerani soorlu eqqaareeripput Aqissiarmiut Maniitsup avataani maanna najugaqalernikuusut. Pissartanngorniunnerit Maniitsumi pisussanngornerat aalajangiunneqarmat isumaqatigiinnikuupput Maniitsumi Aqissiaq sinnerlugu unammersuarnerit naggataarneqarneranni namminneq alliartorfimmi arsaaffiani Aqissiaq sinnerlugu arsaattooqqikkallarunnannginnamik tamanna misigerusullugu taamaattumik Aqissiaq sinnerlugu unammeqataalerput. Tassa Jørgen Kreutzmann taanna IT-79-imi arsaqataasarpoq siornatigut. Aamma ukiut tulliuttut imaassinnaavoq taama taama pisartoq. Taava Hans Ole Kleist nalunngilarput illup iluani arsaannermi sakkortoorujussuarmik isimmitsisartuusoq. Søren Kreutzmann ilisimaneqarluarpoq isertitseriarniarluni periarfissarsiornermi pikkorissorujussuusoq. Taamatuttaarlu illooraat Angutimmarik Kreutzmann aamma taamatut pikkoriffeqarluni. Kisianni takussavarput illoqarfeqatigiinnginnamik ilai Maniitsumi najugaqarput, ilai Nuummi najugaqarlutik. Tamanna unamminerit ingerlaneranni sungiunniarnermut arlaatigut sunniuteqarumaarnersoq takussavarput. Marco Lynge iliminik tunisaqanngilaq, namminerlu aamma tigoqqereerlugu. Tunniuppaa Hans Christian Boller. Tassa nunanut allanut unammisartuniittartut aamma arlaqarput IT-79-ip arsartuini. Nummer 14-imik kiatilik qulakannguaq Titussen upernaaq innarput sinnerlugu Italiami unammiartortut akornanniippoq, taamatuttaarlu aamma Marco Lynge uani unamminerup aallartinnerani arsamik tigusillattaasoq. Sinaaniit maannakkut IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Marco Lynge. Ikataannguaq Mørkimut. Tassa unammineq siulleq iligiinnut kikkunnulluunniit eqqumiiffeqariataarsinnaasarpoq. Taamaattumik aamma minutsit siulliit aallartinniarfittut malunnaateqaqqaartarput. Ilaatigut tunniussinerliornerit imaluunniit pinerliornerit assigiinngitsut takussaasarlutik. Arsarfiup qeqqani naalagaaniunneq taanna apeqqutaangaatsiartarmat takussavarput uuma unamminerup ingerlanerani qanoq tamanna inissiffigiartorneqarumaarnersoq utaqqisoqarmat. Aqissiaq arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Jørgen Kreutzmann. Suutungerpiaani arsaqataavoq. Ilmari Rosing. Ilmari tassa ilinniagaqarnini pissutigalugu nunatta avataani maanna najugaqarpoq, taamaattoq maanna aasaanerani IT-79-ermiuni arsaqataalluni. Peroriartornermini Nuummi arsaattartut iligiit peqataaffigisarlugit. Jørgen Kreutzmann. Sakkortuallaamik akornusersuisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Tassa aamma arsartut sungiunniagaasa ilagisinnaasarpaat timi atorlugu sakattaannissamut imaluunniit tigummisaannissamut dommeri qanoruna akuersaartiginiartoq. Nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani aasaq manna pisumi takuarput kiatsitigut tigummisaannerujussuaq pisarpoq dommeri sigganngitsoq. Tassa dommerit assigiinngitsunik taamaalillutik killiititaqarsinnaasaramik uani Aqissiarmiut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Hans Ole Kleist. Uani arsaassiniaanermi naalliisoqartoq Aqissiarmiut naliliinnguatsiaraluarput, dommerili sigganngilaq. René Thomsen sakanneqarmat. IT-79 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Nammineq taanna aallartinniarpaa. Iserteriagaq una ajunngivikkaluarpoq, målit qulaaterujussuanngikkaluarlugit perianngitsoortitsissutaanngilluinnaqqissaarpoq. Aqqutaali tamaat taammassuuni Christensenip arsaq isigivaa. Aqissiap arsartuiniittoq. Hans Ole Kleist nalunngilarput sakkortoorujussuarmik isimmitsisinnaasartoq. Assersuisuni inissisimagaluarluni taamaattoq ilimi siumut arpariassutigisinnaasaannik taanna isimmitsillaqqissutsi uani unamminermi atorumaarneraa takujussaannarsuarput. Målit saanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Hans Henrik Kunnak takanna piareersarpoq. Marco Lyngimut tunniullugu. Kikkut arsamik tigummisuunerunersut suli inissikkuminaakkallarpoq, taamaattoq IT-79 tunioraatsimmersortarpoq. Angutiaaq Lundblad periarfissarsiorpoq. René Thomsenimut tunniullugu Ida Taannguaq Mørch. Isertitseriarnguatsiarunaraluarpoq, sinaatigulli anivoq. Søren Kreutzmann. Maannakkut arsamik ingerlassuoq. Periarfissaq Aqissiap pissarsiarilluaraluarpaa, Kikkik Dahl takanna ugguartupilorujussuuvoq. Søren Kreutzmannip tunniussaa ajunngivikkaluarami. Takannali suli Aqissiaq periarfissarsioqqissinnaavoq. Jakob Berthelsenip tunniutereerpaa. Kikkik Dahl. Nicky Petersenimut tunniuteriagaq iluatsinngitsoq, Ida Taannguaq Mørch. Marco Lyngimut tunniullugu. Suli arsarfiup qeqqani Taanna kikkut naalagaaninngorumaarnersut inissinniarneqarpoq. Angutimmarik Kreutzmann. Kingumulaannguaq Nicky Petersenimut. Hans Ole Kleist. Timimiut nukittuvoq. Taamaattumik sikattarneqaraluarluni arsamik aamma illersuillaqqittarluni. Utaqqisoqarsimasoq. Linjedommeri aalaterivoq. Linjedommeri aalaterigaluartoq taamaattoq aamma Aqissiap kingulliulluni attorlugu arsaq anisereermagu målip saanni taanna aallartitsininngortiinnarneqarpoq. Jakob Berthelsen. Ilummut nuussilluni tunniussereerpoq. Jørgen Kreutzmann. Angutimmarik Kreutzmann. Aqissiaq soorluuna arsamik tuumminninnermini sivitsuiartumisaalersoq. Arsaq tallimik attorneqarpoq, kisiannili uani sakatsisoqarnerata kingorna taama pisimasoq dommeri nalilinnguatsiarpoq. Isiginnaartuni tamanna aamma isumaqatigineqarpasinngilaq. Kisianni aamma arsamik siulliuniunnermi sakanneqarluni nikeriasaarami. Taanna dommerip tunngavilersuutigisinnaalluarpaa straffertussanngortitsinnginnerminut. Aqissiaq IT-79 målinnut qaninngoriartuaaq. Qulutannguaq Titussen tunniusseriartoq Aqissiarmiut siulliuffigivaat. Jørgen Kreutzmann. Jakob Berthelsenilli arsaq uani naatsorsornerliorpaa. Tassa arsartut allattorsimaffiani Hans Christian Borderen allassimasoq iliminit taantamit taajorneqarpoq. Aamma taanna ilaatigut iligiit allassimaffianni allassimasuutillattaasarpaa unammersuartunik peqataasarnermini. Anguteeraq Lundblad. Ungasinut isertitseriaraluarpoq. Kikkik Dahl. Tassa Aqissiarmiut aallartinnerminniit arsaqqeqqatigooruppallaarnagu sinaatigut ingerlanniarsariseqattaarlugu periarfissarsiorniarnertik ingerlappaat. Soorluuna arsarfiup qeqqani aqutsisuuneruleriartortut arsaannerup uuma aallartisimalernerani IT-79 arsamik tigumminerungaatsiaraluarpoq. Angutimmarik Kreutzmannip Kikkik Dahlimut. Marco Lynge. Henrik Johansenimut. Arsaq sinaaniit IT-79-ip aallartissavaa. Taanna Hans Christian Bauer takanna piareerpoq. Ilmari Rosing. Namminneq arsaq aallartittussanngussagamikku attorniartuusaaginnariarlugu Kikkik Dahlip ingerlatereeraa. Aqissiarmiut maannakkut tunioraannertik ingerlappaat. Jørgen Kreutzmann. Angutimmarik Kreutzmannimut. Tunitsinngilaalli. Hans Henrik Kunnak. Ilmari Rosingimut. Tassa IT-79 tunioraannerminik aallartitsisorlu sassasiartumik Aqissiaq naaperiaasarpoq, uani Marco Lynge. Qulutannguaq Titussenimut. Marco Lynge. Uppatassinneqarusuttumik nilliasoqarpoq, taannalumi aamma atorluarlugu aajunalumi. Isertitsivoq. René Lynge Thomsen, IT-79-iminngaanniit isertitsivoq. Arpatassinneqarsinnaalluni suaartarniariartoq Marco Lyngep tunillualaavissoramiuk. Periarfissarlu annikinngimmat tamanna René Lynge Thomsenip atorluarpaa. Tassa taanna iligiippassuit mianersorfigisariaqartagaat arsamik tigummisuungaatsiartoqarsinnaavoq, arsaartinnermili taakani siuarsimasut qimavissornaveersaarnissaat aamma eqquummaariffigineqartariaqartarluni. Jørgen Kreutzmann. Utaqqisoqarsimavoq. Taamaasilluni IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Malik, du fortæller ham bare, hvor det er. Hvad de vil. Ilataannguaq Mørch. Iliminillu tunisaqarani. Sinaaniit Aqissiaq maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Aakanna Jakob Berthelsen piareerpoq. Periarfissarsiorniarneq una iluatsinngereersoq takanna Hans Henrik Kunnak. Ilmari Rosingimut tunniussereerpoq. Angutimmaaq Kreutzmann. Arsamik aallarussinngialluinnarpoq. Ilataannguaq Mørch. René Lyng Thomsenimut. Uterittuugami aamma taanna. Marco Lynge. Henrik Johansen. Nicky Petersen, Jørgen Kreutzmannimut. Illuatungerpiaanut, unali Søren Kreutzmannip iluatsinngilaa. Ukiilingiit tamarmik imaluunniit peqatigiiffiit uku. Aamma taama oqaraanni tulluarneruvoq pissartaaneq misiginikuuaat. IT-79 pissartaavoq. Pissartanngorniunnerit Qeqertarsuarmi ingerlanneqarneranni 2017-imi. Taamanikkut pissanganartorujussuarmik unammisaqattaarnerit aamma pisut. IT-79-ip pissartanngornerani naammassineqarput. Aqissiaq Ilulissat arsariffiani 1992-imi pissartaavoq. Uku arsaattartut isersimasuusut oqarsinnaavugut nuannaartorusaat taamanikkut arsaattuullutik. IT-79 maanna nukinguteqanngivippoq, målimik ataatsimik siuarsimalaarluni. Unamminermini siullermik takuarput taamatut målimik ataatsimik siuarsimalaarneq unamminerup naammassiartornerani Angutinnerup kingorna pointit pingasut pissarsiarisimasinnaagaluarlugit pointimik ataasiinnarmik pissarsisussanngornermik kinguneqarsinnaasartut naligiinneq pointimik ataatsimik pissarsissutaasarmat ajugaaneq pointinik pingasunik. Ilataannguaq Mørch. Ilataannguaq Mørch. Arsaarneqarporli. Nicky Petersen. Tunniuteriakkali aamma iluatsinnagu. Una sakassineq sakkortunngikkaluarpoq. Aqissiarmiut isumaqatigeqqasinngikkaluarpaat taamatut kinguneqartinneqassasoq. Qulutannguaq Titussen. Utaqqisoqarmat Aqissiaq arsaq maannakkut aallartissanngortinneqarpoq. Arsaq inississinnarlugu Hans Ole Kleist. Siumungaatsiaq tunniussisinnaavoq. Jørgen Kreutzmann. Silatungerpianut Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann. Angutimmaaq Kreutzmannimut, Angutimmaaq Kreutzmann isertitsivoq. Illooraata tunillualaavissorpaa. Uani unamminermi naligiikkallalissutaasoq. Søren Kreutzmannip aajuna tunniussaa. Aamma Angutimmaqiup uani unitsillualaavikkamiuk isikkamik unitsitsissutigisaminik arsaq isimmillugu. Arsamik aqutsilluataavissorpoq uani. Ukiorpassuarni aamma Kreutzmannikkut angajulliunerumaat sunniuteqartareersut Kreutzmannikkut inuusunnerit. Aamma ukua sunniuteqarluarnerminni takutitsipput. Qanoq pisoqarfiusinnaaqaaq suli una unammineq. Sune Christensen siumut tunniussereerpoq. Jørgen Kreutzmann. Jakob Berthelsenimut. Akuleriit uku unammisuusut tamarmik tassa eqqaasinneqareerput. Arsamik tigumminnittuunermi arsaq illuatungaanut pippat. Saarloq qanoq paarilluartariaqartiginerlugu. René Lynge Thomsen taama takutitsivoq IT-79 sinnerlugu. Aammalu illuatungaani Angutimmarik Kreutzmann taama pilluni. IT-79 Periarfissarsiorlualeraluarpoq. Sinaaniit arsamik ilummut nalussissapput. Takanna Mika Thyssen piareeriartorpoq. Arsap siulliuniuffiginerani arsap isimmereernerani Aqissiarmiut arsartuisi ilaat. Aajuna målmandip akunnattoorneratigut ungasianinngaanniit Angutimmarik Kreutzmann isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Uani nissuit paarlaanneranni Orlusoornermiut alaa ungasianiit isertitsiffigineqangajalluinnaqqissaarpoq Hans Henrik Kunnak. Takannali soorlu ikiorneqartariaqalersoq. Seeqquni sangutittoorsimasinnaavaa kisianni iserluni kiartortoqarsinnaaneranik soorlu noqqaassuteqanngitsoq piareeqqinniapallaannarpoq. Qeqqa siumut qaangernagunnguatsiarpoq takkorliunngikkukku. Taama ungasitsigisuminngaanniit Angutimmarik Kreutzmann isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Marco Lynge. Arpatassiilluarnikuuvoq René Lynge Thomsenip isertitsinerani kinguneqartumik. Aajuna siumut aamma suliakkiilluarpoq. IT-79-minngaanneersoq. Anguteeraq Lundblad. Periarfissarsiorniartoq arsaq anisinneqarmat. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Henrik Johansen. Tunuaniit sakassisoqarmat. Naammagittaalliornermik una pissuteqarsimannguatsiarpoq Qulutannguaq Titussenilu dommerimiit oqaluunniarneqarnera, Qulutannguaq arsamut ungasiarami. Aqissiaq maannakkut periarfissarsioqqinnialerpoq, Søren Kreutzmannimut arpatassiissutigineqartoq. Suulup aajuna kingulliuleraluarsinnarluni angugaa. Iliminillu tunisaqarani takanna aamma inuttaa ugguarpasippoq. Minutsit qulingiluat inulaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Peqqutaajumaarporli arsaannerup unillatsiartarnera minutsinik marlunnik pingasunilluunniit sivitsuilaarnermik kinguneqassanersoq. Piffissarujussuunngikkaluarpoq uninngallatsiartarneq, taamaattoq minutsit 45-qqissaat ingerlanissaat ilimananngilaq dommerip siggarnissaata tungaanut. Gert Skifte. Hans Ole Kleist, Jørgen Kreutzmannimut. Aqissiarmiuni Jakob Berthelsen periarfissarsiuleraluarpoq. Aammali uani IT-79 tuneraaniarnermini iluatsitsinani, taamaattumik Jakob Berthelsenip arsaq suliareqqittussanngorpaa ilummut nalullugu. Sune Christensen, Jørgen Kreutzmannimut. Marco Lynge. Ilmari Rosingimut. Ikataannguaq Mørch. Mika Thyssen arpatassilluarpaa. Uanili aamma Sune Christensen sassarterluarpoq. Angutimmarik Kreutzmann. Nicky Petersen. Jørgen Kreutzmannimut. Jakob Berthelsen aamma taakani talerpiata tungaani muminnissaq sioqqullugu maanna arsaannermi suliassaqalaaginnaavippoq. Gert Skifte. Aaku aamma uterteqqillugu. Søren Kreutzmann. Arsarli uani unitsilluarpallaarnagu. Taanna Hans Christian Bowler imaannaanngitsumik uani unamminermi suliassaqarpoq. Arsalerillaqqilluinnartoq qilasooq Søren Kreutzmann. Paarisarigamiuk. Gert Skifte. Akinnguteqanngivippoq. Gert Skifte. Jakob Berthelsen kingumut. Jørgen Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann. Hans Christian Banda, Danda, Boller. Marco Lyngimut. Una aamma ajunngivissumik arpatassiissutaagaluarpoq Sune Christensen taama piareersimalluarluni. Søren Kreutzmannimut una tunniuteriaraq ajunngivikkaluarpoq. Aa, Søren Kreutzmannimuunngilaq. Iligisaasaani ilaata uani unitsinnerliuinnaraa. Marco Lynge. Qulutannguaq Titussenimut. Timmy Kreutzmann. Naallerneqarpoq. Qanoq dommeri ussersorpoq. Siggaruni aatsaat arsaq isimminneqarumaartoq. Assiiniartut ungasissusissaat. Naalakkiutigeqqaalaariarlugu. Piukkunnarmallumi isimmitsillaqqissumut Hans Ole Kleist isertitseriarniassalluni piareersarpoq. Unali iluatsippallaarnagu. Målit saanniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Marco Lynge. Kært skifte. Timmy Kreutzmannimut. Arsaq aninngeqalaarpoq. Tassa minutsi ataasiuinnarpoq nalunaaqutaq isigisarput malillugu, kisianni unammineq unillatsialaartarnikuummat dommerip qanoq sivitsuitigisimasinnaanera takujumaarparput. Mumilivinnermi isertitseriarnissamut periarfissarsisoqassanerluni. Una qeqqanooriarnissamut imaluunniit målit saanniittut qeqqaneereermat qeqqanoorneqarsinnaaguninngilaat. Målit saavisa tungaaniittunut. Tunniuteriarneqarsinnaavoq, aamma iserteriarneqarsinnaavoq Ilmari Rosing. Ilataannguaq Mørch. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsi ataaseq sivitsuutaalaarpoq. Taamaattumik mumilivipput. Minutsit 45 kingulliit aamma pissaanavimmik ingerlaniassasut. Ikusersuilluarput uku unammisut, aamma unammisut siulii. Minutsit 45 siulliit maanna ingerlareerput. Muminnermi oqaloqatigeereeriarpata Maniitsup arsaaffianiit piareeqqissaagut, maanngaanniit tappavunga ingerlalaariarluta.